Pangan to, nag-zipline pa. Spike down B. La. Puta, ace to, ace. One enemy remaining. Nasa harap ko na eh. Sayang naman. Enemy remaining. Ay, gago ka. Kung nakita. Tug na nga. Ang ina Joke lang, mo. joke lang. Joke lang. Meron nga uli. Putang ina ni Kian, no. Bobo. Spike down. Parang. Putang ina si Aiso. Sage Heaven. Tangina deadlock. Bobo ni Kian. Meron pala dun. Likuran ko uli. Puti kan dito, dalawa. Magawa na, ayan na. Isa na lang, oh. Gago, di mo tinuloy. Pambait na sana. Lyrics coming at you with supersonic speed. Someone love me, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm so Tangin ang highlight mo yun, ano, Santiago, ah. Spike planted. Tangin ang lala nung ano ko, pick. Parang gago. Uy! What the hell? Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Trash talkin ko to pag namatay. Ay, hindi namatay. Sayang. Nice one, tol. Yung bobo ko dun, ah. Iyan, tingnan mo tong magic ko. Bobo yung Phoenix. Bobo yung chamber, di marunong sniper. Bobo kaya ate. Hindi naman tayo magpa-plant eh. Kasi I'm there to loving you. Kaya na yun ni Sage. Babati. Bobo kasi nung ano eh. Chamber eh. Tangina, sayang. Bobo. Tangina, balik ko. Tapos yun ay nasa taas pala. Ganda na. Like I never left. Pre, clip mo yan ah. Watch. Putang ina. The fuck? Okay. Uy, grabe yun. Uy. Tangina mo, Phoenix. Bobo ka. Trash talkin mo, alert. Uy, manahimik kang iyaking ka. Tangina mo, nagpa-flash ka sa ano. Last player standing. Bobo. Aso yarn. Bobo. Yakin. Who let the dogs out? Yakin. Wala na kape. No. Bumaril ka, bobo. Yakin. Lasinggero. Who let the dogs out? Ano yun? Ano yun? Roblox ka na lang, boy. Yakin. Tulog ka na lang, boy. Roblox ka na lang, tanga. Tulog ka na lang, boy. Gecko? Fuck, 112 nga. Lang, boy, mag-Roblox ka na lang.